ndi chinthu chodula kwambiri ndipo ngati imakhala ili ndale timapakira zimene ndale zathu za uchitsiru nzachibwana tinaene kukhala ndi patriotism mumtima momadzoti kuti ichi chinthu chimene tikuchikonzachi ichi ndicho kuti chikufuna chichite shape ana kuti adzakhale odalirika mdziko muno kutsogolo kuno tikamapanga zinthu zosazika muno chonchi parents too tikapatsanso chipinjo chifukwa zochitikaso ndi zambiri zimene amachita tikuyenaso toweso mafizi tu anthu amene ndi macriminal anthu amenewa amene akumapangisa zimene ziziwa ine akundikumbutsa kuti kuchimwa kwawo kuli chimodzimodzi mmene akuchimwira anthu amene akumagwiririra ana mdziko muno chimodzimodzi anthu amene akumagwiririra azimayi mdziko muno ine anthu amene ndikuachita equate pamodzi kani tu iyi yemwe akumatenga mayeso amenewa ndikuaponya kugulu munthu wake sikugwira ntchito ndipo sikugwira kwakama ndi temberero lalikulu kwa munthu amtundu amenewa zimene zakazi kuchitika kuyambira maka 1997 kodi khala kuti akufuna ndalama pena akufuna kuononga boma zovuta kuzimvetsa pamakhala ngati pamalowa ndale pomwepo komanso pamakhala kulowa chibwana pamakhozanso kulowa zinthu zokuti munthu akapena amapeza ndalama chifukwa from 1990 muzo analamula dziko lino for over 30 years siti nazimve zimenezi kuti mpanda maiso atu olo pang'ono sizinkatheka tikuti Malawi certificate of education MCE nthawineyo anthu amene akalemba Malawi certificate of education ase akamatuluka kuti alemba MCE olo akakamba ntchito amakhala anthu one kuti yes munthu ana akhoza chifukwa kuti mayeso analemba ndipo zinachokera mmutu mwake. But for the first time tinavoti kuti manebu mayeso maweza anthu akutenga chiche ndi paper ija kapesa kandi anthu zinazodabisa kwambiri kaya ndifo chokuti no tirawa matipati zinthu zinazamba kuphweka mwina kapena tibwerere kukhwinitsa kukhwinitsa malamulo chifanda yaka muzutu ine ndimafuna kamene tatengera imeneyoyo tayaka muzu kudali lamulo limene limatchedwa detention without a trial ina lichakuzomba ukuje liwele kumikuyu olanga kale kumikuyu olanga kale matjani pa zomba prison yeah zomba prison sana masewera kuna kumpiupu kuna prison farm anthu opanga zinthu zadala ngati izi sama yankhulana nawo kamuso aichala DC ro akuti uyu mkulu wa maniboy asiye ndete tifikako kumeneko koma ndifuna ndikambekeza kamuzuzi mina tibweretse detention without trial anthu amene tikwachita suspect kuti apanga zimene zizi tisachite kusupita na ku court ngotenga kumanga basi kupita kasiyawo ngati meti zimangira anthu agwirira anawo zosakhala bwino kwambiri. That was 1997. 2000 ndelike china kedali kuti imagine pa nafikisa kuti mayeso mapezera agulisa pansika 2000 kuna doctor kuna nawo sandalajo senchito nthayo mwe Dr. Catherine Chimweja nacho senchito nthayo mwe zinazo koyambirira kuchitika patadzakanga anthu aopa 2000 kuna zichitika zimene zidapezeka ndi mu street momwe mayeso kuna Dr. Maria Noah Piri kodi mati Piri Noah yeah Dr. Maria Noah Piri atachita zimene zonse panatengeta anataniso anachotsa ndipo napeza kuti no pankabwera no anthu kumbira panabwera no matemba aundana dzayesetsa somano kuika malamulo komanso kuika the media campaign yaikulu yowopseza kuti ngati mungachita masewera mudzamangidwa botere mudzatere zinazakhanga tizo zachitanso zipa ndimene no nachundawa nawonso mabweredwa awa sindichita kulowa no kabiri koma tonse nakati kuzimva zomwe kuti mazi tanda wino wacho kama sadika bwino temba kadacho kabanja nimero panabwera ma interviews amene amene abwera chiunda kwa ika pamene papa paleso nkhani yochidwa za ndale anakhala namba 3 awa nkhani zimene zakati kuzimva that's right you know kana ngata amene kadeti fanga ndakufusa kuti kodi mwina ndizadala ngona seba tuwale pyanchiro amatemba wana pupa fasita chileka kuti Bwanji nimene pabwera chiunda tikupeza kuti nozochitika zanthu ngamene pali ma controversies azandale pakatipa azandale to aganiza mtundu ino pankhani imene adakali pompo ndipo zoti awadakali momwe pasindi kukhulupira kuna kuti chingakhale chanzeru patachitika zinthu zanthu ngati meneyo pamene tinba presidents mbuyo where chief executives from that
very same institution have actually been removed because of anomalies amenakhala kuchitika akwasiyana tasiya chifukwa chani komano ndimeneyo anene nkubomako ndiye a human rights defenders coalition akamabwerapo ine sindikudabwa chifukwa kunali ma controversies kale mbuyomu boma la Sinta anthu amene anthu abede mukuona nokuti no adachokera kuboma linali please achotsenipo mbuna uja kapena azipanga dala sama apatumbiria unonga ndaboma la tonse muboma la tonse mayeso adapezeka mapepa la sikisi adapezeka pa social media mindset change ije ikumanidwa chanso ndimeneyi chifukwa vuto lake solandale lako ku Malawi sindikuna kuti zimene zikuchitika kapena sizikuchitika koma vuto lake landale za kuno ku Malawi zimene zanganira so my Joyce Chitsulo pa nthawi imene a vice president amapereka lecture yawo ija ku Bingu International Conference Center ananena kuti vuto la ku Malawi kuno tipatiri kapanga chisankho tikangoti talowa campaign sitimaisiya komanso at the same time apeza kuti ena akupanga zinthu zokuti dziko likwere ena system yawo ija ndimene sono ngati magani poti zimene zakhala zikuchitika Malawi muno zimene zizindi presidency yache anthu akuzoganiza nokuti ndi magani zofuna kuononga pasi zofuna kuononga boma limene langolowa kumene kodi zimenezi tingazitetse bwanji za maganizo ngati amenewo koma ngati maganizo amenewo ala amenewo ndi ucriminal ndikunena kuti ufunika detention without a trial uyu wamani uyu iwe ndife ngati ndikoti kumungone kuti tisamakhale ndi maganizo ofuna kuononga ngati kuli kuononga tikulakwa chifukwa tikulakwira makolo tikulakwiranso ana komanso tikulakwira boma because apa ngase alesa maiso ana kuti muntu kakuti wachalija kuti ndimafuna kulemba maiso ndipeza kuti akupanga disturb sulembaso sukhalanso wemwe ana utangana zakhoza bwinobwino azapeza kuti sana khosi mukudziwa sekali passing rate yathu yakhale kuvuta kalenso mbuyo iyo zonena nkhani yoti tinene ndikhale pansi as a nation kuti kodi chikuchita chani kuti ana athu kumachita kukankhirira kuti ana wakhoza ma invest interest region mwachita kuapanga coach kale unalibe fuso mwachita kupanga coach kulibe ala zambompa zimene zamba kwa matipate mwe Malawi certificate of education ndikalemba ife kuna izoti ukamenya pa 9 points ukamenya in fact 9 points ana over koma ukamenya 20 chako nini achimene 27 28 points kupita kubunda kupita kuchanga kuti 20 chako points muntu amakumva kuti wesiwe mtu amasewera lero anyamata kumapanga ma 9 points ma 12 points kuti uone kuti zichitika bwanji ampana autisa akapangeso entrance region university entrance region maeso muzochifanya kina because of ngani zake zimene zokuti anthu amaliba maeso ukutaonera na samakhala ndi confidence anaba manufacturers zao now they also want to go through an aptitude test so that they are certain the ones that we are taking to the university system they have got the ability to pass the exams you got a point so muntu wapambana got 9 points why should you expose that one to another exam for him to be accepted and admitted into the campus pamene pana abele fwacha kana ke numero yalike jomezi ndabo chiti kukalipa phiri nkhana okuita maliza detention without trial kwa kamuzupana timangotenga palebezo zokambirana kuti weyo ukuba zoyika masana zakubasa iyo kamuzwa nkangomanga amati iweyo makanyumba iyi ndiwe civil servant umalanda ndaba zingati hayo mangani detention without trial of course ngofuno lake zidadzalowa ndale sopena detention without trial makhala political opponent makoza kutenga kunsekera komazo zinkathandiza anthu akachita mantha detention without trial yes lilongona bodi yes akuti ndabereka ndrama zankhani kubungwera bhimu kuti amange hijaji chili pa parliament round board chine chake sichimazwiki kuti ndi chani chimakhanga dzala dzina lovuta kuchinena tingonena kuti chimene chocho koma anthu amene amapita ku Lilongwe amachiona kuti pamene akale alilongona bodi akukana nkhani ati roze ujeni order from the above kagwidwe ntchito ka mtundu wanji nkhani osakati kagwidwe ntchito ka mtundu wanji ina chimene ndikuzi nzona chifati maudindo totere tinatira wapo toma kuwandikira nali tu director of news ku MPC ndeni madziwa phiri nkhani ama orders from above ikuononga olanga khale no abomlili pano chonde anthu mumatika maudindo wa 10 mutimvera chisoni feel kuti our Tons Alliance wasapanga zimene achimene nkhani imene yokuzana ndi ma orders from above imapikitsa anthu takale very incompetent undiva imafikisa kuti
apa kamwanje CEO akukuza ndipo pano organizations ake amene amakhala victim pankhani imene kuyesukomu kumagra ku MBC mama akakumagra fasa kwandalama kwambiri kumakhala zithu pangani masakuza kwesko mtakatose tikuona esko kulero kuli ejenko CEO akune kuja they go through pressure yokuti wesunga invest orders from above uyu tampatsani ndama makuti akam business asanechite ko muntu kwezo panga business mosenzeka zimene zizi ngati tukamba zankhani ya mindset change zikadata ma chief executive wa maparastatal amachita mantha ndi board yeni board angakale board achimene kuti wabwera board chair iwe CEO wabwera board chair kumakhala bambo CEO wa maparastatal kumugwadira board chair fa amazona kuti ine fate ya ine manja mwa anthu amene wawo not because of you wasukuta but because of the political interest which you are supposed to answer to. Zinthu zimene zimene zimachita compromise ma positions anthu amenewa nde awa akamene kuti it was orders from above ngani imene itonse tikuidziwa siyo tisakatitengere ku court ndiyo futa kuti tikachite proof because ngati mene kufunsa kuboma kuti amapereka ma orders amene ndi ndani palibe mnanga yanke kujolo munende kuti uyu amene akuti I was given orders from above to demand chimecha tipereke ndira palibe mnanga yanke akuzokutengera court muntu ukoza kuluza uli nakuzotengera ku court kuntaja mankula zimene from what point of view from what basis koma I know these things are happening in this country. Muniva, you get phone calls from akula amene takuchotsani chito amene tampasani chakuchakuchakuti amene tapakana because of political interest chonde zimenezi a vice president akapasa nkhani ya mindset change nkhani inaso ikale iyi tatenta aliyeke ma chief executives one tachite employ because they are qualified kuti they are going to do the work the way we want them to deliver and at the same time anima qualifications okwanira was at the same time passing free hand kundadzita kuganiza bwinobwino lukambo chita run institution yo koma chimene kungoti tione kuti sikachita zimene tikunaki you remember naki nayonso imatenga drama kulowera kumulakwa lomwe kulowera you think anthu zimangochitika chimachita zimene chifukwa chani kudamala tidzazisiya liti these things are happening imoneka imadziphiri chief executive akamachina got orders from above akunena zoona zokutsa vuto lake mapesa kuti makutsalia bakatawo please abwana kumene muli kuti talekeni anthu ogwira zintchito agwira ntchito alitukuli dzikoli za ndalezi tizipange ndale mwandwino ndale ndi kuti tichite asha in government let government work and produce the results that mukonerayi ndi gwede lero amene akuzukuta nkhani muno ndi Wellington kuntaja wakwa kuntaja tiye kuntaja kuchileka Blantyre mzinda wa Blantyre pena boma la Blantyre koma tinawandikira twanangodusa pa airport paja ndezinda ukanga tikubutsa ndege izo ndipo ndikazole ndi mwana ndikapika kuba ndege ntsayendetsa mapero kwake nakupeza ndakantola ngani yes phiri nkhani ina ndiyokhuza kudandaula kwa akoleya Jimmy Koleya Mpatsa munthu wa business dziko muno Malawi weni magnet masewera amene amafuna kugula ma shares mu banki yochedwa MIBAWA koma Reserve Bank of Malawi yawakaniza kodi chuchuchu wankhani waenda bwanji pofika kuti akoleya Mpatsa adandaula kuti ine Malawi mukundikaniza kuti 49% pamenepo ya ma shares mu banki ya MIBAWA institution mefuna tipase yoti kala ya zipanga provide financial services ili ndizoyeneretsa anzoyeneretsa za kwambiri imakhala nkhani ya capital ndalama capitalizing the entity right now akoleya Mpatsa kuyambira mbuyo mosema akhala ndi ambition yoti amafuna tayikapo bank kwa zifukwa zina mwina nkutekaso nkhani ya capitalizing the institution mwina is among them koma akhala kutani asakupanga when MIBAWA kwao kandi ku Frankfurt mwene kandi ndikuchandi yani based South Africa adani kuti amaona ngati no MIBAWA kunuko si kuyenda bwinobwino ndalama zawo si kuyenda bwinobwino ndalama tino agulise ma shares Ampasa ndipena naona kuti I think ava mtibo ufuna panga bank uje nani nawo panopa ndi naopeza mwayi ndimene nawonso adachita nawo kuchita apply ku Reserve Bank nokuti agule ma shares aja kuti no bank yo iwakhale ngati so
akupanga nawo ndi to save mu interest a banking. Koma mu wisdom yawo ku Reserve Bank a registrar anakana nkhani yake nkunena kuti ampatsa mchizungu akunena kuti no kulemera kwawo ma assets awo they are not in liquid form, they are fixed assets. Liquid you dzakanga madzi ya koma ngasi ma aku economics koma ku liquid kuti kwambiri ndi ndalama zoti zoito kuonekera kuti tazifuna kuti achita capitalize the banking azitenga ndikutani ndikuyamba after all bank you deal with cash ndi ndalama zomwe mapereka kwa anthu adzaika komanso kuti in case of mafuta zile muchita protect bwanji ndalama zathu ndiye amayang'ana ma assets amene nawo kuti ampatsa ndalama nazo koma zambiri zili mu fixed assets ngati nyumba land ndi zinazo hard cash okuti no ayambira bank bwino ndiye atauno na mauza ampatsa kuti because zanu chimene kuti zile no kuti no capital imene achita invest mu bank yawo afuna ku Reserve Bank kuti apange revise pafuna kuti achita inject in liquid assets ku bank kwanuku in 2, 3, 4 days time kapena 1 week kuti ma bank transactions azienda ndiye mufuna kugulisa chinyumba chokuti chitenga muna chaka cha tuntu nyumba je musanatani musanayigulisa kapena land unayo kusalima ufuna kugulisa itenga chaka cha tuntu or mwene majeso you will not sell it at a fixed price many way taniwe waika iwe muno unaika ndigulisa 2 billion uzapeza munthu unakabwera achita bid mpaka igula 1 billion 1 point chakuza you still have a deficit yoito mita run ma affairs and a bank it so kuje amangana nkani ngati zimezisi or based on this kuti asset awo they are not liquid koma they are fixed anaka nina mpatsa argument ya mpatsa ndione kuti sangangoganiza kutsogolo sanga yayi tikudzota kuzokweza inde kutsogolo koma akuitwa business yawo imene itaendere pakati for a bank akuzokweza capital requirement yoti achita run banking munapata nga 2 years by that time ampatsa akauta amachita run banking azopeza munochekana capital chene yawo yakwera we need for raise the capital kwera komanso at the same time magulisira iziwo amadziwo amene angagulisira komanso they can sell shares kwa anthu ena ndi amene kuti why are they just issuing a judgment chitike ndikuwaka ni atu that's one ini chimene tabweretsanso nkhani muno mu gwede ndangukamba background anthu amvetsetse chechitika ndani chokuti munthu ndi Malawi chimene chikundo option chokuti kuti ku bank iko palibe njira ine imene angapange kuti Malawi iyo anchite bailout apange nkhani ngati imene Malawian tikaita masera atenga anthu ena amene akulemera mdziko muno obwera tsona akatenga obwera amwenye wa kayochoka ndikachokera kuna kwingala kachokera kwina koma uyu ndi Malawi zathu ine chikawa ine nthawi ya mbuyoyo ku Malawi kuno kunali aba kata African Businessmen Association ulenda mulungu nkhani imene akudziwa ulenda makhumula over that time achina wasopera kuche nuku achina kondowe kuchani kulilongwe achina fachi kumusi ku male mulungu achina bisani kuchira dzuku kulanda mention them anthu ma district mupita patsa drama and analemera ife kakati kulati madzona kuti kuchira dzuku kapeza chisa ali ndi chuma kuno kuti ndika kumulanje ndika chengwalamba akumanga muteo ndikapita kunso chenda tanawi ndikapita empower Malawi leo amene kusinthidwa kuma kutima pita parliament wapanga Korea mpatsa wachokera kutali tokusevita kati kumuona chinga mvure nchanu chita rani bank mapito kali atenga tu mu India origin azipita azipanga mamelonda nginzeko yeah tisamadeno chonde nkhani yomalizira ndidzikuyakuya nkhani yomalizira gwede nkhani yomalizira yes Prophet Shepherd Bushiri papa Major Wani ujoni adamanga letu mvodi alipabero Samuta Samuta munthu amene uja bambo ndi Malawi anachokera kuno ndamuona tene kunchenga utua kuti kunchenga utua umene kuya sika kunchenga utua kunali kujeni kuti chiwavi akuphunzitsa pakanyumba kosanzika bwino komanga ndizigwagwa ina akaza kankapita mna ati Shepherd Bushiri mapito anadzagula Harrier galimoto mkuilemba Shepherd 1 kena nganaza mvatu wafika kulilongo ni wapanga crossroads kuti from there the boy jumped into South Africa today manages Nubai is second
when it comes to calculate wealth, yeah, my profits. America is second. He wields a lot of money. Second to Ayenda, to African, second to Ayenda. Kuchokera pamene pa geography munofika hapa, ma connections of cabinet ya saa kwadziwa. Komanso ndama imene akufuna kuti amchana accuse akuti he was at money laundering, and he laundered, you know how much? It was 101 million rands. Ajimede muntu kumasewera ndalama 101 million rands si muntu amasewera. Muntu amene ali ma connections. Ma connections amene akoza khala tunosanga mpeze wamba. Ku South Africa takatu mumva amene chakumane kuti na wiwi timthamangisa kuno. Chana kwa makhala ku South Africa kumudzi kuno kumabwera mazathandizo khala ku South Africa samuthi achimwene. Amene uja ndi Emmanuel Nsanje. Mindset change. Lero zukutira ndi Wellington kutaja wakwa kutaja tiye kutaja kuchileka muzindi mbona muzindo wachileka muzindo blanta pamakina tidali ndi Sumea Chitera mbulumbuzi chizukulu cha fumu Achitera ya pakamera Dennis Mngandu kuchoka kuzitwa ya and kuchifuna chipani chinafuna ka no grassroots kuli functional jani out functional review committee kuli functional review committee mulindani ina president achipani cha DPP muone kuti functional review committee mene mulindani ndipo amene ima interest yake ndantundu wanje akuza nizoona zochekera ku grassroots mwina ma interest anawo iwo ngati zipezeka no ku grassroots kwa sisi kwachita favor amene ku conventions mupita nthu na nkhumwa ali kutali mumuone ma meetings amene akumapanga muone kuti amene ngofunika kapena yayi should we bring him on board or not tikambe mungu amawa kanimene komasa adzimvera gwedegwede amen adzonera gwedegwede ora zidzoti mudanuzira chani functional review our functional committee akuza kumuna mizani nimene tamalizira ine ndisikona bani fika la chiwiri 8:30 lero ndali ndi Wellington Muntaja gwede